Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huköm geubagi peuet boh bagi. Nyang phon huköm aqli, akai. Keudua huköm syar'i, syarak. Keulhèe huköm 'adi, adat. Keupeuet huköm wad'i. Huköm aqli geubagi lhèe boh bagi. Huköm akai lhèe. Nyang phon wajéb, nyang keudua mustahil, keulhèe harus. Huköm syar'i, syarak, geubagi limong boh bagi. Nyang phon wajéb, nyang keudua sunat, nyang keulhèe hareuem, keupeuet meukruh, limong mubah. Huköm 'adi, adat, geubagi peuet boh bagi. Nyang phon peurtambatan ada deungon ada. Nyang keudua peurtambatan tidak deungon tidak, hana deungon hana. Nyang keulhèe peurtambatan ada deungon tidak. Nyang keupeuet peurtambatan tidak deungon ada. Huköm wad'i geubagi limong boh bagi. Nyang peurtama seubab, keudua fasid, binasa, nyang keulhèe syarat, keupeuet manék, manék nyoe maniek, meuneugah, keulimong sahih. Rukon seumbahyang na 13 peukara. Nyang phon niet, keudua beurdiri, keulhèe takeubi, takbiratul ihram, keupeuet Fatihah, keulimong rukuk, keunam iktidal, keutujoh sujud, keulapan taduek antara dua sujud, keu-19 taduek tahiyat akhé, keu-10 tabaca tahiyat akhé, keu-11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib. Rukon 13 geubagi lhèe. Nyang phon qalbi, até. Keudua qauli, lidah. Keulhèe fi'li, tuboh. Nyang phon qalbi, até. Keudua qauli, lidah. Keulhèe fi'li, tuboh. Qalbi na saboh rukon, niet. Qalbi jimasok bak ileumèe Allah Ta'ala, seubab niet geutanyoe geuteupeue lé Allah Ta'ala. Qauli na limong boh rukon. Nyang phon takbiratul ihram, keudua Fatihah, keulhèe tahiyat, keupeuet seulaweuet, limong saleuem. Pakon takheun qauli? Kareuna takheun deungon lidah. Qauli jimasok bak sifeuet sama' Allah Ta'ala, seubab buet lidah geutanyoe deuh neudeungoe lé Allah Ta'ala. Fi'li na tujoh boh rukon. Peurbuatan geutanyoe lam seumbahyang, geukheun tuboh, na tujoh boh. Peurtama, beurdiri beutôi, keudua rukuk, keulhèe iktidal, keupeuet sujud, limong taduek antara dua sujud, keunam taduek tahiyat akhé, keutujoh teurtib. Fi'li jimasok bak sifeuet basar Allah Ta'ala, seubab buet anggota geutanyoe deuh neukalon lé Allah Ta'ala. Rukon 13 geuhimpon bak kasad, ta'rad, ta'yin. Peue makna kasad? Tasaja tapeubuet seumbahyang. Keudua, peue makna ta'rad? Tapeudeuh peureulèe. Keulhèe, peue makna ta'yin? Tapeuteuntèe watèe luhô, asa, meugreb, isya, suboh. Kasad, ta'rad, ta'yin geuhimpon bak harah nyang deulapan. Toh harah nyang deulapan? Nyan kheueh takbiratul ihram. Allahu Akbar, lapan boh huruf. Nyang keunan tapeusapat niet geutanyoe, kasad, ta'rad, ta'yin. Niet lam seumbahyang na peuet boh niet. Peurtama niet kamaliyah, keudua niet basitoh, keulhèe niet juz'iyah, keupeuet niet urufiyah. Niet geutanyoe nyan kheueh niet urufiyah, bak lam tacok, bak lam takubah, lagèe la ilaha illallah. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.